Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la on live bulletin. Ekta shocking case te April 16th la morning din te Aboi Community Health Center te bacha ekta bimar thaki kena treatment ja homoi doctors ekta bi nathakia pra bacha toh muri ja laga allege kuria khobor pai ase. Etu mamla toh civil society organizations aro Konyak Union Aboi unit pra concern raise kurise aro takhan CHC Aboi la senior medical officer Doctor Nungshikokba Imchen ke show cause notice bi dise. Kintu doctor toh tai medical leave te thakise koi kena reply kurise aro olop time mangise. SMO pra koise tai center te nathakia toh negligence pra nohoi kena hoile bi solely medical ground te ase koi kena janai dise. Mamla upor serious loi kena Aboi Civil Society Organization pra joint statement release kurise, tate janaise ki union pra show cause notice dia te CHC, kunu community health center la SMO ahibole napara nimite medical officer Doctor Hangsha pra tai laga application loi kena ahise. Hoile bi union pra etu explanation toh satisfy nohoa janaise. Etu hadsa hua piche te CSOs khan pra unanimously faisla kurise ki CHC medical staff sob ke 24 ghanta bitor nijor la duties join kuribole koise. Public pra aro eneka hadsa face nakuribo nimite Aboi CSO pra health institution la kam toh strict vigilance thakibo, staff kun khan duty te thaka nai, tai khan laga jankari aro service record toh draft banai kena principal director te submit kuribole bi janaise. Etu hadsa thik keneka hoise reporter Deep Saikia logote, etia tai ground te ase, to tai logote bi jai kena etu hadsa ki hua ase aro etia civil society organizations la bi ki kuribole ase etu hudi sao. Thank you so much, Deep, moikhan logote join kura toh. First of all, very unfortunate news hoile bi viewers khan karne aro etu joa kali la morning din te etu bacha toh ki bimar thakise etu la upor te aro olop jankari dibo paribo? Yes, Akibito, etu moi ekdom ekta bia khobor kobo aru mori jua bacha laga family ke moikhan condolence janai ase. But etu actual exact figure te moikhan sabo jaise koile, it's not a new thing in Nagaland. Various time moikhan Hornbill TV pora jai kena remote area khan te one and only CHC nohole PHC khan te doctor nathaki kene public welfare khan aru public kiman suffer kuri ase, etu besibak ami khan ground report korise. Teneka ekta hadsa kuntu Aboi sub division laga under te thaka CHC pora kali porsong kuntu ekta bacha bimar hoi kene thaki kene, according to CSO information, morning kuntu kali 16 April te bacha tu hospital te treatment kuribole aha time te doctor nathaki kene, unfortunately, organization khan concern hoi kena itu doctor nathaka nimite takhan ke show cause dise. Aru ami khan jana hisab te, information hisab te, tinta doctor tate thaki ase koise. Aru Doctor Nungshi Imsen as a SMO tai tate Aboi CHC te ase. Doctor Hangsa kun MO ase. Aru tai itu show cause dia pisete ahi kene pahunchi kene itia hospital te ase koi kene current status moikhan janai di ase. Aru ekta kuntu Doctor Hongpe, who is under training, eneka koi kena ami according to information CSO pra moikhan jani paise. Tinta doctor thaki kena ekta responsible Aboi sub division nisina, Mon district laga sob pora purana sub division bhitor te Aboi tu aru dangor sub division hisab jani thake. Eneka thik ekta jaga te Aboi sub division nisina iman manu population thaka jaga time te tinta doctor, moi ekdom clearly point tinta koi dibo. Doctor Nungshi Imsen ase as a SMO, Doctor Hangsa kun MO hisab te ase, aru Doctor Hongpai, who is under training. Itu Mon district laga senior CMO, kuntu Chief Medical Officer ase, itu bi itu laga opor te poila concern thakise ne nai, tate etia CSO khan bi hobi aru public domain te bi itu strictly ekta bhal pora monitor kuribole laga time pahunchise. Kele mane bacha ekta mori jua tu it's not a joke. Aru Nagaland laga healthcare system te ministry level pora kiman government central project funds ani kine bi remote area khan welfare kuribo nimite besibak time te public tu ministry pora itu dia nai, nohole department pora itu dia nai, eneka besibak controversy thake, nohole bi eneka demand thake. But when it's come to regularity or when it's come to doctor laga responsibility, Itu laga upor te saise koile besibhag jaga te etu moi khan afsos pora koi ase, doctor khan ke manu khan second to God eneka bi recognize kore, hoile bi some of the doctors laga eneka irresponsibility behavior karne public tu besibhag suffer kori thaka moi khan dikhi pai. Aru itu Doctor Nungshi Imsen, SMO kun thakise, itu ke show cause kora pichete tai ekta kagos dise CSO khan ke, kuntu kagos te tuli te ahi kine tai laga bimar laga treatment kora laga ekta report dise. Whereas moi khan saise koile Aboi bi CHC ase, Tuli bi CHC ase. Both laga features, both laga treatment standards tu maybe CHC norms te Tuli te bi alag eku nathaka eneka tu nohobo. Kuntu kam CHC level pora Aboi pora tai koribo pare, aru since morning tai, since Monday pora tai hospital te present nathaka moi khan according to CSO information hisab te jani paise. Aru eneka ekta responsible doctor kuntu CMO Mon district te ase, tai ke bi moi khan CSO laga through pora information pa hisab te CSO khan CMO level te tai officially bi hobi, non officially bi hobi, aru ekta bi concern senior medical officer, chief medical officer laga nohoi kine tai chuti lua nohoile bi tai leave te thaka itu najane koi kena ekta moi khan ground pora khobor paise. To aki sob pora calculation kori saise kole itu serious issue ase. Moi DC Mon district laga deputy commissioner nohole bi joint director Nagaland laga higher authority te thaka khan ke itu matter upor te ekta serious concern loi kene public laga welfare nimite government pora bhal facilities di kene government pora everything support dia piche te bi nijor irresponsible behavior aru irregularity karne ekta bacha jinda thakibole laga treatment korile by chance tai jinda thakibo thakise, hoile bi unfortunately death hua la khobor tu etia Aboi te ekta bishi dangor mahol create kuri ase. Kote moi khan kagos bi sabole hobi, nohole dusra CSO laga report hisab te etu saise kole kotha tu etia bi public domain te satisfactory report aha nai, nohole bi CSO khan bi etu tai khan laga report te satisfy nohoi koise. Aru ekta doctor tu tai khan 12 ghonta bhitor te ahi kene ponchibi koa tu Doctor Hangsa kun MO hisab te thaki ase, tai tu nijor chutu baba laga funeral itu din te mora time te attend kori kene poncha laga report tu CSO ke dise koise. Aru Doctor Hongpe kuntu under training ase, to concern ekta hospital laga DC ke nohole joint director level te moi khan ekta question koribole ase, ekta hospital te keneka tinta doctor nathaki kena patients khan ke eneka careless nohole bi negligence kori dia laga status tu kile Nagaland te etia tak thaki ase? Aru itu khali Nagaland laga Mon district te nohoi, besibhag jaga te Hornbill TV pora ground report kora time te itu kotha khulasa korise. Aru itu kotha te moi khan etia bi ekta question higher authority khan ke kuri ase, keneka CMO ekjon Mon district te najani kene itu ekta particular Doctor Nungshi Imsen SMO hisab te ase, tai chuti lua tu concern nohoi. Technical kotha tu saise kole itu upor te special ekta inquiry bohibo lage, moi khan itu demand kuri ase aru public laga bi itu demand ase. Aru Hornbill TV la through pora CSO khan ektai appeal kuri ase ki eneka irresponsible, eneka irregularity ekta CHC te thaka tu public domain te hobi, nohole Nagaland laga healthcare system ke itu paralyze, itu kuntu ekta situation create hoise, paralyze hoise. Besibhag time te ministers khan ke nohole bi healthcare laga higher officials khan ke public khan question kore, kile itu facilities nidiye, kile eneka jaga te nopunche. Hoile bi puncha pisote jetia tak doctor khan, staff khan nijor ekta responsible citizen nohobo, public karne takhan sacrifice koribole ekta mon pura bhabna nokoribo, kiman minister, MLA itu strict korile tu change hobole nohoi. To aki it's a very unfortunate situation moi khan kobo pare. Etia Aboi te bishi ekta situation beya hoi jai kena ase. Kile mane kun ghor laga manu morise, itu laga dukh tu ghor manuhe jani ase. Bacha ekta future te bhal hoi kene ama baba ke sabole thaka time te unfortunate death loi poa tu it's a very sad news moi khan Aboi pora aki janibole pari ase. Acha Deep, to itu la same hisab te Aboi la CSOs and Konyak Union of Aboi unit of Konyak Union khan pra bi takhan pra aro ekta letter likhina ase ki itu healthcare khan wapas ahi jawole 12 ghonta te. To takhan in case wapas ahi kena civil societies organization khan pra eneka nohobole Aro ki kadam uthabole koi kena uku share kuri kena ase na nai? Age steps nohoile bi takan future te ena to ki kuribole ase? Tai khan to koi thaka hisab te 24 hours kuntu ekta deadline di kena ase, itu bhitor te nopunchise kole ekta tai khan bi serious concern nohoi kena democratic hisab te protest kuribo, nohole bi itu special inquiry ekta set up kuribo lage koi kena demand to kuri ase. Aru ekta moi reply moi khan kagos ekta, ekta doctor kuntu president CSO khan ke tai likhise, ekta kagos moi khan pai kena ase, tai ki karne treatment itu din pura present thakibole para nai, itu laga kagos to already apuni bi saise. Tate specially Tuli CHC te tai treatment kuri laga kotha koi ase. Ekta moi public khan ke kobo, common public laga views pura ekta moi khan analyze kuri kena saise kole CHC laga norms to kuntu Aboi te ase, same standard Mokokchung district Tuli te bi CHC thaki ase. To itu CHC te ki alag treatment hoise, itu upor te concern authority nohole CMO bi hobi, joint director hobi, DC tu ekta special inquiry dibo lage. Kile mane itu kagos laga satisfaction tu nai koi kene ami khan koa nohoi. Public and CSO khan etia bi itu satisfactory report nohoi koi kene takhan laga upor te afsos jatai ase. Ekjon doctor, CSO, civil society khan etia ponchise nohole bi civil society khan pura tate public logote jai kene concern hoi kene itu take up korise, we are really appreciate. But ekta kotha ki ase kole, itu kotha tu this kind of behavior nohole this kind of structure tu Nagaland te change nohoile eneka bacha aru bishi moribole laga kahani bi ase. Ami khan bishi jaga te itu dekhe, hospital dangor thakibo aru nohole bi eneka ministers khan pura eneka kore, eneka kore, itu la controversy bishi jai. Hoile bi ground te actual saise kole bishi bhag doctor laga lapse aru doctor laga treatment aru doctor laga responsible behavior nathaka karne eneka unfortunate incident log pai. To itu ekta special inquiry hobo lage. Ami khan bi itu analyze kuri kene saise kole CHC Aboi te itu treatment kuribole para to ki karne Tuli CHC te tai aru without any information of senior medical officer of Mon district keneka tai itu mon dangor kuri kena ekta responsible doctor hoi kena itu yate nokora laga kotha to etia sob manu public domain te itu question answer bisari ase. Aru within 24 hours itu nahise kole tai khan bi democratic protest nohole public laga opinion ki hobo, public khan ki step lobo, itu further moi khan janabole paribo. Hoile bi moi specially DC request koribo, Mon district laga joint director head laga ke moi request koribo, this kind of structure, this kind of environment jodi apni khan laga higher authority laga under te thik nohoi, tetia hole ami khan eneka khobor aru besibhag dibole ulabo aki. Aru etu ekta chutu mutu kotha nohoi, Nagaland te etia etu laga ongoing issue, healthcare system hobi, dusra department khan bi hobi, moi khan ground report kora time te eneka laga khulasa dikha pisote apuni aru moi as a common public aru koa nisina sob manu tu Kohima Dimapur loi jabole poisa thaka nohoi, sob manu royal family te thaka nohoi, kunuba kheti kore, kunuba hajira kore, etu khan laga last and one and only hope thake PHC nohole CHC. Aru etu PHC nohole CHC te jai kene doctor napai kene mora laga sadness tu etu kun laga family te hoi ase, etu khane bujibo. Royal family pora belong kora doctor bi hobi, royal family pora belong kora healthcare system te thaka khan tu kun remote area te kam koribole mon nathake, Dimapur, Kohima nisina jaga jai kene lavish life bonai kene thaka laga culture tu Nagaland te ketia tak khotom nohobo, Nagaland tu healthcare system te ketia bi upgrade nohobo. Etu moi khan aki public domain pora analyze kori kene saise koile eneka kind of structure moi khan dikhi pai. Acha, to Deep, aro etia apni ba etia koa la hisab te CHC to sob jaga ase, tate Tuli hoile bi, Aboi hoile bi, aro takhan etu CHC khan thaka to takhan la primary objective to health care to sobse rural jaga te bi punchai dibole. Etia moi apni ke hudibo mon jai kile koile apni specially Mon area nohoile bi far flung districts te apni bishi berai kena ase, tate primary health center hobi, community health center hobi, sub health centers hobi, tate para bi khobor to etia tok ani ase. Moi ekta hudibo mon ja to kile koile government la data nohoile bi India laga medicine nohoile bi medical la data saise koile there is a big difference. Primary health center ki ase aru community health center ki ase, ekta major difference to primary health center te to ekta medical officer thakibole lage. Hoile bi apni ba etia koi dia to etia Aboi community health center te tinta doctor ase, ekta medical officer ase, ekta SMO ase, aru aru ekta toh itya training jai ase. According to the data provided, kuntu India te sob jaga te toh eki thakibo, community health center te charta doctor thakibo lage, tate ekta pediatrician kuntu bacha khan ke sabo, tate ekta maiki khan jonom pa time te takhan la delivery khan la upor te itu la ekta doctor thakibo lage, tate ekta aro charta surgeon doctors nohoile bi ekta surgeon thakibo lage. To apni itya Aboi community health center te jai kena ase, kuntu itu khan thakibole lage. To apni ground te ase, itu la such to ase na nai, tate charta doctors ase na nai, itu charta doctors majot te ekta surgeon ase, ekta pediatrician ase, ekta obstetrics ase, itu khan ase na nai? Aki, it's a very good technical question. Mokhan saise kole, itu upor te mokhan observe kori kene saise kole, when it comes to CHC norms, apni koa nisina CHC laga Indian standard, central standard aru state standard tu sob tu norms tu eke thakibo lage. Eneka saise kole PHC bi same thakibo lage, but Nagaland te itu follow hoise ne nai, itu ekta question ase. Koa nisina, Aboi CHC, kuntu itya mokhan according to CSO information, Nungshi Imsen as a SMO, Doctor MO, aru Doctor Hongpe kun, who is under training. Tinta doctor thaka piche te bi ekta bi hospital te nathaka tu, ekta bi hospital te nathaka tu, itu lapse tu ase, treatment te bi hobi, nohole system te bi hobi, aru itu kun monitor koribo? CMO, Chief Medical Officer Mon District, itu upor te Joint Director, itu upor te DC, itu upor te Kohima level te thaka commissioner khan. To prothom ekta chain ase, aru itu laga high command khan pura instruction, high command khan laga blessings, aru mokhan kobo pare, etu ekta fact kotha ase, ekta fact kotha ase. Jodi ekta junior officer, senior officers khan logole nohole senior high command possible. Aji ekta Keneka communication kori kena system te thaki ase. Itya junior officer nohole junior doctor tu nathaka time te senior khan pura ki answer dibo, etu bi ekta note kuribole laga kotha ase. Kile mane CHC khuli dise, building dangor banai dise, facilities sob ani dise, but when it comes to treatment, when it comes to Come to treatment, when it comes to public welfare, is everything equal to zero? Bacha mori jaise, itu manu khan olop din thakibo, government pora ki pabo, ki napabo najane, due to itu government laga responsibility hobo lage. Kile mane treatment napai kene mora laga aru when it comes to his absence, itu kun ki kotha ase, ki inquiry hoi kena ase, ki kagos tai di kena ase, itu support document CSO khan ke dise, itu satisfactory report nohoi koi kena. Mane CHC laga norms apuni koa nisina all India te same thakibo, same thakibo, hoile bi itu ground level te applicable nohole implement hoise nai, itu kam kun koribo? Joint director ase, CMO ase, nohole bi DC khan level te ekta dangor high profile committee thake, itu dangor high command profile pora instruction bi monitor thik nokora nimite this kind of doctor irresponsible hoy, this kind of doctor behavior tu eneka kora nimite mokhan sad news tu Hornbill TV te time time te dikha. Itu hoi kena inquiry report bi hobi, inquiry bi hobi, itu dangor ekta setup koribo lage, kuntu ekta burning example hobo lage, kun doctor bi nohole irresponsibility thaki kena public laga domain te, public laga welfare bhal pura kam kori jabole ekta lage. To aki itu ekta developing story ase. Bacha ekta mori jaise kunuba karne, it's a normal thing. Kunuba dukhiya manu la bacha morise, who cares? Eneka bi hobo pare, but eneka bi hobo pare, but itu ekta dangor kotha ase. Kunuba tu state development sob construction te bi kiman up jai ase. Ami khan seven star, seven star koi. Arunachal sabi, Arunachal sabi, Assam sabi, health level when it comes to Nagaland, ami khan sob jaga itu dukh pura picture dekhabole olai. Aru itu laga result tu, itu laga monitor, itu high command pora thik nohoise kole, eneka thakile bi, charta thakile bi, manu mori thakibo, public laga domain te ketia bi treatment tu bhal nohobo. Aki itu mokhan aji laga date pora itu ami khan Thank you so much, Deep. Apni, unfortunately, moikhan la connection Deep Saikia logote kati jaise, but thank you so much, Deep, itu latest update dia karne aro CSOs khan la bi next move ki ase jankari dia to. Hoile itya ekta viewers khan ke aro ekta bujai dibo mon ja to, itya apni khan kote kote jaga thakile bi, bosti te thakile bi, itu to I think it's janibo lage ki sob jaga te primary health centers thake, PHCs thake aro CHCs thake. Aro itya apni khan data kote ba bi bisarile bi, PHC aro CHC te farak to bishi dangor ase. Tate sarkar ba bi khushi mana la ekta news pai, ketia takhan PHC to CHC te upgrade kure. Hoile itu upgradation process la bi tarika ekta thake. Aro medical la niyom sai ase koile to primary health centers khan to kobo koile ekta emergency ward nisha ase ne, kote ekta medical doctor thakibo, kun MBBS thakibo, tate taila support staff khan thakibo. Hoile bi tate major ilaj khan to nathaki kena, ini emergency koi kena takhan to CHC te refer kuri dibo. Aro itya CHC kowa to community health center. To itya apni khan bi nijor la facts khan check kurile to CHC to 80,000 manu pra 1,20,000 manu nishna ke cater kure nohoile bi sai. Itu figures to Nagaland te komti hobo, kile koile population bi komti ase. Hoile bi alag requisites khan CHC te thaka to charta doctor thakibo lage ekta community health center. Itu charta doctor khan la role bi ekta bishi alag alag thakibo lage. Kote likhi kena ase ki ekta to surgeon thakibo lage, kun surgery khan kuribo paribo. Ekta to tate physician thakibo lagibo, kun to ekta normal doctor ase, kun manu khan a time te takhan la ilaj khan ki ase thakibo lage. Ekta to gynecologist, kun tate bosti te thaka ama khan kun pet te bukhi ase, takhan ke delivery dia time te gynecologist khan ba modot kuri di kena takhan ke bacha khan nohoile bi ama la health care bhal sabo. Aro ekta to pediatrician koi, itu khan to bacha pa piche te itu bacha ke kina healthy khilabo, dawai khan ki khilabo, itu la requisites khan to ase. Itya apni khan la nijor jaga te bi bhal ba buji kena thakibo ki CHC iman dangor thakile bi, matlab CHC koi kena matile bi tate doctors khan la komti thakibo. Ena negligent deaths khan te afsos ase ki doctors kun life bachabole karne thake, tai khan hi blame khai. Hoile bi ekta question to itya sarkar ke bi olop nohoile bi public khan bi bhabibo laga to doctors khan kiman pathaile bi tate CHC te equipments nai, surgery kuribole table nai, X-ray machines nai, itu khan nai koile moikhan la doctors tate kiman post hoi kena ase, takhan bi kiman dukh pai thakibo aro ilaj kuribo paribo nai, itue public khan bhabibole la time punchi ase. To Hornbill TV pra aro eneka khobor te aro news khan ani thakibo, to itu karne sai thakibi Hornbill TV. Are you looking for an eco-friendly school with well-equipped teachers, good structure, good library, free development skills, and not just that, a school with good sports facilities? I have the right school for you. Cornerstone Higher Secondary School, located in Duncan Basti, Dimapur, is an eco-friendly school that provides several facilities and opportunities for the holistic growth of their students. Its campus's facilities and services includes building, hostel, library, laboratory, canteen, games and sports, etc. The school has also announced a special offer for the scholastic year of 2026.